Чуркин Идрис. «Моакхаз тепча». Спектакль дӀайолаялар. Шоай дунен тӀа яьккхача хана хӀанз мара бӀаргадайна дацар ГӀоазута театр. Бакъда зӀамига болаш, юртара юрта ихар цун. Бакъда хӀанз гураши, хьалхарча хана байнараши цаӀ жам бацар. Цудухьа ше укхаза вагӀаш фу леладе деза хац Ӏаш, бухаш а, арайоалаш, зале багӀа нахи ца беш. Кхалмаъ нах сцена тӀа бахача наьха хьисапе, уж гӀадбаха безача гӀадбелхар. ГӀоазот а кхы эхь доацача белгабар вайнахага. Цу тайпа са ца доаккхалуш висар. Цунна хӀанз сцена тӀа латта полковник а, моцагӀа юрта хьалхашка лаьтта белгвардеец а цаӀ хет. Ва нах, Дашниев мича вахав деш аьнна, цӀаьхха дагавехар ГӀоазота шоай районера милице начальник. Мичахьа лел хьох, ераш ца лувцаш? Цу хана сцена тӀа ваьлар цхьа тӀех аьнна партизан, шийца новкъостий болаш. Топаш дӀатӀаоттадаь, герзаш хьадаьхар цар белгвардейцашкара. Цу деша раьза хиннача зале баьгӀача наха цхьатарра тӀоараш техар. Цу цӀаьхха даьча таташа ГӀоазота дегӀ тохадалийтар. ТхӀорча, цӀогӀарча, шокарча ялар, залера нах когаш Ӏобетта болабелар. ДӀаетта царна, ай, фу деш латт шо, дӀабоабе, яхаш, цӀогӀарча деттар зале. Юха а гӀар тата дежар. Хаьдда ший леладечох вицвенна, цу сцена тӀа лелача гӀулакхаша дог-уйла дӀа а лаьца висар ГӀоазот. Шарипов Асланбек аьнна хезар зала чура. Бакъда велаш вайра ГӀоазота из. Ва а ва из-м, ма варра дог гӀоздаьнна а, чухь са доацаш майра. Ай, ГӀоазота мишта вовзац Асланбек? Цо массаза вийцав из кегийча нахага. Къонахчал долаш вар из. Хьаькъал, воккха саг дар дар цун. Майран лома яр яр къамаьл. Уйлаш сихъенна, мекха духьагеж узду ГӀоазот. ЦӀаьхха цун бӀарг кхет мекхах. Со-м кӀай ма веннавий. ХӀаьта из ше хиннача беса къона эрга ца воалаш висав. Юха а сцена тӀа эттача къовсамо уйла дӀалаьцар цун. Ший къавалар а, дӀадаха шераш дицденна, кӀира венна Асланбека деча къамаьлага а, моастагӀчох майрра лата цо оттаеча планага а ладувгӀаш хьал нийсвенна вагӀа из. Асланбек юхавийрза хьахьежача, ГӀоазота хийтар цунна ше вайзац санна. Цунга йистхила а къамаьл де дагахь ГӀоазот хьалъайвелча, уллув ваьгӀача саго чокхе Ӏаьрча озаяь, ший гӀанда тӀа Ӏохоавир из. Раьза воацаш бӀаргаш къоарздир цо ший Ӏохоаваьчунна. ЦаӀ шоллагӀчунна тӀехьа хувцалуш латтар спектакла сурташ. Асланбек ва, ва дер, йоахар ГӀоазота дего. Шоаш яххача беса бӀаргадайна вайтар. Далла хоастам ба, аз се царех шек хилар сагага ца аьнна. Контрразведка начальник лаьца каравоалаваьча партизана низ беш воал. Цкъаза хьесталу из, гӀадтӀоамал дайнача цу кӀалвисача сагага. ТӀаккха яппараш еш, юхалетт из цунах, шийна эша дош а, большевикий къайле а цунгара ха гӀерташ. Эпсара тӀадувх сийле кӀеча маьша чокхе. Цун белаш тӀа къег дошо даьккха погонаш, бе йоалаш я хьаргӀий ткъам санна Ӏаьржа маузер. Дато табашника чура хьалъийца гӀаьле лотайий, партизан Илеза батах кӀур тох цо. Ницкъ мара са ца доаккхаш ва Илез. Басилгаш чукхийттий цун, юхь тӀара бос дӀабахаб. ЦӀий кӀаьдаш доахкаш йола цун коч наькъа тӀара Ӏойоатаяь тӀулхаш хинна Ӏоул. ГӀийлача белаш тӀа Ӏотесса ул Ӏургаш даьнна шинель. Илеза шаккхе кулг букъ тӀехьашка юхе дихкад. Цхьабакъда, бӀаргашка хьежача хов цун денал а, моастагӀий цун гоама хилар а. Сцена тӀара пардо кӀезига дӀа-хьа а доаржадаь, зале багӀача наха шоаш бӀарга ца бойташ, цар зем боаккхаш латт режиссёр а, ловзарах мукъа бола артисташ а. Царна чӀоагӀа сакъердам боал юххьанца театре баьхка колхозникаш бӀаргагуш. Дуккха я ший мекхах каетташ, сатем байна вагӀа ГӀоазот цар зув. ДӀахьажалаш, дӀахьажалаш, йоах режиссёра. Ма чӀоагӀа тӀаэц цо сцена тӀа вай артисташ ловзадар. Эпсар роль ловзаеча вай артисташта из Ӏаса лостаде дага ма дохалда цунна. Из оаллашехь режиссёреи цунца лаьттача артисташи бегаш белам хаьдар. Сцена тӀара бӀарг ца боаккхаш ваьгӀача ГӀоазода ка теха, букъ тӀехьашка яьккхар. Цун доккха мукъар тӀа Ӏаддахар разведчико Илес. Кхы сатоха ца мега, тугаш техар Илес цун бата тӀа. Цунах эгӀар денача вокхо ший маузер чу мел йола патрон техар партизана дегех. Илес водаш-водаш эпсара хьалхашка вежар. Зале багӀача наха бӀарг цӀоцкъам тохача юкъах ураиккхача ГӀоазота ка теха тепаш хьалъяьккха, контрразведчика дӀатӀахьожаяь лак езар. Зов эккхийташ, Ӏокхийттача моакхазача гонахьа серло йоаккхаш, сигаш даьхар. Бакъда тепаш яланзар. Цу хана вийна Илес хьалхагӀетта, шийца лайзача эпсара кулг лаьца, тӀоараш детташ латтача наха баркал оалача хьисапе дега тӀа кулг дехкашла дӀаэттар. ЦӀаьхха къаваларо кӀалвитача санна вӀашкаваха латтийсар ГӀоазот. Ӏодахийтача бе йоаллар моакхаза тепаш. КъайлагӀа из зувш, цунна бӀарахьежаш сцена тӀа латтача артисташа из тепаш ца йоаллаш йисарах доккха са даьккхар. Клуб йоаслуш латтар. Бакъда арабаьлча а, шоашта бӀаргадайначох цхьацца дувцаш нах боха ца бохаш лелар. ГӀоазота тховсара даьчох сакъердам баьнна бар царна. Бакъда из цун тепаш харцъяларах чӀоагӀа доаккхал дора. Цу хана участка инспектор соцаваь, ГӀоазот дӀатӀавигар сцена тӀа. КорзагӀваьнна Нуси, Мунии юстара этта бӀарахьежаш латтар. Байта хьатӀабаьхкача артисташа го бир ГӀоазота. Режиссёра цхьа-ши дош аьнна, дӀавахийтар участковый инспектор. ГӀадбаха, белабенна болча артисташа ГӀоазота кулгаш лувцар моашол хетташ. Боккъал бехк ма баккхалахь, сихвенна со иштта харцваларах. Вешта тепаш яьсса йола дукха ха яр. Цунах тувла ма венна варий со-м укхаза. Цу хана клубера ведда хьавоагӀар, хоза Ӏаьржа корта болаш, цу кӀайча эпсаро ловзаяь артист. Сихвенна грим дӀайоаккхаш ваьллача цун юхь танц а вазелин долаш дар. ГӀоазота гонахьа лаьттараш дӀаюхатетта, гӀозваьнна велаш воккхача сага мараийккхар из. Сецца оаха леладечох тийша-тийша, цхьа минот яха мара вора-кх со. Даьллахь, ма хоза дош да-кх из, аьлар цо. Нах тешшал ше тӀех дика роль ловзарах гӀадбаха. Цо дувцачох а, цун гӀадвахарах а кхета йиш йолаш вацар ГӀоазот. Цун бе яьлла къаьна тепаш бӀаргайайча, артист чӀоагӀа тамаш еш хьежар цунга. Из цунна хозаенналга хайнача ГӀоазота тепаш дӀа а кховдаь аьлар: «Шо укхаза дахкарах а, вай вӀаший довзарах а согара совгӀата яр хьона». Сов гӀадвахача зӀамигача саго юха а марфеллар ГӀоазот. Лампаш йов-йолаелар. Дуьнен тесача цар сердалоно цӀаьхха сирдаьхар ГӀоазота бӀаргаш. Шийна дукха безача дезала санна бӀарахьежар из гонахьа лаьттача кегийча наха. ТӀаккха хьалхашка лаьттача артиста белажа тӀа кулгаш дӀа а даьха, юхавирза, дӀавахар из кхы йист ца хулаш. Воккхача сага безаме тӀехьежаш лаьттар артисташ. Цун шалта дато юхьгаьдара бетталера довлаца. Воккхача сага безаме тӀехьежаш лаьттар артисташ. Цун шалта дато юхьгаьдара бетталера довлаца. Зязиков Бахьауддин. «Наьна мотт». Хоастабе наьна мотт, хьоахае даьхе, кхебе, хозбе шакъа санна цӀенбеш, керда баккха илли ала оаз яхийта, мерза наьна мотт лерга хезача, кӀайча къоночо тайжа бувцаш зийча, хохача беро йиткъача оазаца бийцача, сердал йоал бӀарг цӀи айло оаз. ГӀалгӀашка ала, ма яхийта зама, хьакхаштӀагӀа бувца даьша бийцар, юха а хазийта цун оаз, ва нана, хье еций сона из Ӏомадаьр. Цу меттал техка цӀераш еций Маьтталом, Наьсаре, ЖайрахьӀе, Цхьорре, Бешлом. Шоаш хьалкхебаьрашка, хьийстарашка, Даим шоайх доаккхал дерашка, бет ца луш кхайк уж масса шерашка. Бешлом корта сийрда баьнна, вайга хьеж хьалхарчул гӀозбаьнна. Кхайкал новкъост, алал гӀалгӀай ченга: йицлургьяц хьо хьа къонгашта. Каста воӀо санна хьа мархӀенга луӀам бергба шерашка дилхача дегаш. МалагӀа поэтически белгалонаш зийр оаш?